7 bosór man. Toi tará neka no goré. Toi tilifonor uore neka gorí faribó né náki no faribó? Ar neka gorí farer no farer yían edde rakí, yá ítara ziín tilifon gorér, híinor mazé honó guná óibo né? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tai masalar hólasa óiye de. Uggwá morotfua Saudi Arobor mazé decóttun bou aníballa sar. Toi ehón zibe bouwa eçé aníballa sar. Morotfua yó jowan, endilla zerfua yó jowan. Tará tará hotábattára hoór. Te hotábattára hoódde hotá inor mazé honó guná óibo né, báiye hoitó sadde. Ar dase honó telefonor maiddome honó ítarar maa bainor mazé biya gorí cádi gorá di faribó né? E diyan ciz zanibálla sar, añí onorar muúntun añár báiye sualor juab loi házir, fa aqulu wa billahi taufiq. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé, awwalan, añárar córor mazé, bolke Islami dórmor mazé, dinor mazé, biya cádir lá buliyóre hodin dowabet, kanun, uslub asé. Ín añára fottí gottún ektiyar gorá foribó, zodi ciz ín hélafot dóile, córa córiyotor hélafot dóile, beca beci sokto guná óibo. Zendilla niki masalan, añárar decór mazé hás gorí uggwá rowaj asé, rowaj íba óde óde córiyotor honó Kuran hádisor honó hélaf no. Rowaj mani adat eri. Honó fualla bou ana foille zodi honó zerfua munaseb ói dile fua íballa, maa bafe otoba bái ainde, bous ainde, dhoóñr bóin tákile ítara zaiyóre zerfua íba saá, saái baade morotfuaye abar bouwore saileu sail, no saileu, maa baf giyé de ítarar uore félai dibo. Tuáñra saileu añáttu ar saá no foribó endilla ari. Ín añárar decór rowaj. Kintu córiyotor mazé one zodi honó maiyafua biya goittó sodde óile, maiyafua íbare ebbar soón, endilla maiyafua morotfua soón, morotfuaye maiyafua soón. Yián córiyotor mazé jaiz. Endilla sáhaba keram ókkolor maa bainor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam amor goijjé de asé. Zaiyóre foila sáator mazé zerfua íba saá goi, zerfua íba toré saibó, tuáñra tuáñra zodi endilla fosón óiye dile ezzon ezzonore, tar baade aiyóre de asé mohorana tarana daijja gorí ore biya cádi óibo. Ín ódike córi faisala ekbar. Yar baade aiyóre ehón teknoloji zamana, dijital zamana, tar baade de asé net neille, ehón bou uggwá zette zura katá goijjé ba yá to aníbo de yián ettefak óiye, óiye dine raite zerfua loi morotfua loi hotá. Bou aníbo hoó de yián ró ró. Ín córiyotor mazé najaiz, ya akhwan. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "Ya Ali, la tutbi'in nazratan nazra." Maiyafuaindor, begana maiyafuaindor uzu zodi onottún faja'atan atikka mikka zodi nozor foijjé de óile honó osubida nai. Nozor yiánore abar firaiyóre sai no fariba. Firaiyóre zodi nozor soó de óile, estore tuáñra guná goriba. Rosul sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "La tutbi'in nazratan nazra." Ala kulli hal. Endilla begana maiyafuar loiyóre hotábattára hoilé, dhommockári goillé, uidda ezzone ezzone sailé, yián córan najaiz, yiánor mazé honó kisimma cúba nai. Allah subhanahu wa ta'ala formar, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة. Iín óilde ki dawaiye zinar bútore cámil óibo. Ekbar sai faribá de tuñí. Yar baade tuáñlla jaiz nái. Begana maiyafua zendilla, tuñí bou aníba hoódde íba yó tuáñlla endilla. Zetún foijjonto córi akde neka no tuáñlla ere. Kiyal goijjó né ze? Toi ehón ei maiyafuar loi hotábattára hoódde morotfua yián córiyotor mazé nazayez, ekbar sai faribó de fokot. Toi yián córan nazayez, yián dase bañdá, tuáñrattú zodi honó saitara táke de óile bái ainde murubbi ókkole, ítara duní zonor dormiyanor mazé hotá hoddin bon gorí felaibálla, onorattún amor gora foribó. Allah subhanahu wa taala formar Kuran Corifor mazé, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Toi onora ze honó thíkka goríyore amar bil maruf, nahi anil munkar. Au Rosul sallallahu alaihi wasallam formar, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Onorattú zubane bañdá deya foribó. Yián guná ham, yián dhok gora foribó yián. Te dusára part or mazé one telefonor maiddome biya goittó hoódde, hóbordar. Telefonor maiddome biya gorai no diba. Kiyólla inor duara beca beci mufdi ilal fauda, mufdi ilal fitna ói zagói. Toi yiánor mazé fitna fasad bari zagói. Ar dase cíci yiánor mazé dókabazi beci ó. Etolla ahale alome, beci ahale alome jaiz nái endilla hoiyé. Ar bas ki jaiz zodi héda no dóile, dókabazi no dóile jaiz kiyá no óito hoiyé diri. Kintu kalam yián morjuh, yián dase kalam yián, hotá yián ze ulama ókkole jaiz kiyá no óibo hoiyé de, yián, yani morjuh. Hotá yián luwa no zan hoitó saidde. Ze tará akde neka jaiz nái hoiyé de, ítara hotá yián rajeh, mozbut beci. Kiyá hoór na? Toi ítara ze dolil pec goijjé, dolil yián wake mazé fit óde tolla. Endilla telefonor maiddome biya gorí óre házar házar maiyafuain Malaysia loi zai no farer, Saudi Arab aní no farer, Dubai aní no farer. Telefonor mazé akde neka di felaiyé. Emotta sual forer. Hóde yá, te telefonor maiddome akde neka ói hóde talak diya foribó né? Maiyafua íba tuáñlla boi táibo niki? Aijja 6 bosór foijjonto. Aijja tui aní faribá de, eçé sure ki? Eçé aní faribá de yián. Yá, córi íba fa ana foribó. Tuáñre ijazot dibo hókumote, tuáñre baáttu bou aní falla. Hoduggún ujuhat asé. Etolla buli ore telefonor maiddome biya no iddo, meherbani gorí Allar waste. Zodi íba bas ahale alome ijazot dile udda. Toi etolla buli ore acá gorir eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ora ibare hele eçé hodún NGO bad asé, deng teng der. Bade héntu it leyare zodi añáttu góror hainda tainda báñgi it leyare dile hín añálla ki jaiz óibo ki najaiz óibo? Onekka hoile beci betor óibo. Assalamu alaikum. Uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazak. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان جميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sualor hulasa óilde, eçé hás gorí kemfor mazé NGO drain ókkol der, tóile tará ziín it joma goijjé, it joma goijjé de úntu loiyóre nizottú ze niki góror hainda tainda aindá báñgi giyé goi, murar hañsá loi, íinoré eçé estemal gorá ki zaibou, nizor hísafe náki nozaibou? Yián coran hókum ki? Añí añár báiyor sualor juwab loiyóre házir óiyi. فأقول بالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab óilde, NGO ze niki drain ókkol der, ítarar ze uggwá bajet dóijja asé, yó uggwá tarare tarar ofisottú ze hamolla buli diyé, e hamor mazé bebohar gorá zaibou de. Drainolla diyé, drainolla bebohar gorá zaibou de. Kiyólla tarar oficial hísafe ziyán niki faisala asé, yían óilde drainor befare, oinno oinno zagar mazé bebohar goríbolla no. Zodi tuáñttú zorurot óiye de, zodi óttu óile, tóile tuñí tarare yían apply goró, dorhás do, dorhás dedde óile, tóile éttar mazé ziyán niki buzá zar, fúna zar, ei hísafe tará íinoré yó thík gorí de. Kintu tuáñr monor icca loiyóre, tuñí nize loiyóre íinoré gorón nan, yían tuáñlla boido óito no, yían córan jayes óito no. Oboicco zodi tuñí bobiccác húntu loiyóre gorí félaiyó de óile, tuáñttu jinis íinoré ferok diya foribó. Tóile éçe tuáñttu ehón aníbar zodi endilla ki cúzuk no UTI or mazé, tóile tarár íin loiyóre tuáñr ozana obostár mazé gorí félaiyó de óile yó, tuáñttu íinoré aní di faró de óile aní di fara foribó, yían mazé. Ar zodi no faró de óile ze honó torika loiyóre, tarár odode bazar zade e cókol loiyóre tuáñttu íinoré foóñsai diya foribó. Zodi osé bobiccác, tuñí zodi íinoré estemal gorí baade zahér goró de óile, taráre zanó de óile, tuáñroró zodi bifot aibó de en zodi ó de óile, tóile yíanor mazé tuñí ze honó torika loiyóre tarár jinis zeçé niki asé, tará estemal gorédde, éçe nizairó zodi tuñí endilla foóñsai do, tóile éttar mazé tuáñlla ar dóra óito no. Kintu kéyal gora foribó de, zar jinis óibo, kafer ók, mucrek ók, musolmanor tó óile edde hoó no forer, de no forer. Tóile tarár foijjonto mal, tarár foijjonto jinis tuñí endilla bela ejazot, taráttu kuam purusar no loiyóre, tuáñrga tuñí zodi endilla bebohár goró de óile yían córan honótte jayes nái. E hotalla kéyal gora foribó de tuñí faitté cesta goríba de, taráre éçe dorhás diyóre, apply goríyóre, tuáñlla zodi yían tará onumoti dedde óile, ejazot dedde óile, tóile éttar mazé yían tuáñlla boido asé. Ar zodi osé tará yíanor mazé onumoti zodi no de, tuñí estemal gorí félaiyó yían zodi ó de óile, tóile tuáñttu ze honó torika loiyóre hítarar éçe jinis íin foóñse de, endilla cókol ektiyar gora foribó. Ar zodi no goró de óile, tuñí yíanor mazé gunágar óiba, tuñí yíanor mazé akérotor mazé tuáñr muáhaza óibo. Tóile uddúr loiyóre añár báiyor sualor juab wazeh óiye loi acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.